Bienvenidos a Isaac's Business English. Vamos a hablar de la U, de la letra U y sus sonidos. En inglés, en algunos casos, la U suena igual que en español. U. A continuación verán unos ejemplos. Flute, put, mulch, mulatto, mulberry, multi, prune. Si se fijan, este es el mismo sonido que la U en español. En otros casos, la U es larga y cuando se alarga la U, suena como si pusiéramos una I antes de la U y suena así: you, como en New York. A continuación, otros ejemplos. Cute, use, music, mule. En este sonido vas a pronunciar la I ligeramente antes de la U. Cute, use, music, mule. No tengo ningún dolor. Ese es otro de los sonidos de la U. Es un sonido que se produce en la garganta. Y sonara como cuando recibieras un golpe en el estómago. A continuación, unos ejemplos. La U también se produce en la garganta y suena de esta forma: up, under, but, duck, much. Recuerda que tienes que sentir la presión en la garganta al producir este sonido.